Riba e parti nos ta bai trata esei. Kòrda bon shonnan suskribí riba e página Greg Martes. Tambe nos ta rekomendá altamente pa suskribí pa nos otro programanan riba e página di YouTube. Sí shonnan, ke men di e kurpa aki mester di kurpa aki mester di su awa Pa e funciona cune tin hopi funcion di e curpa cu ta mester su awa pa e funciona pero mayoria hopi di nos no ta bebe suficiente awa of nos ta bebe e awa na tiki tiki esey hopi bia ta desbalansa e sistema di e curpa pasobra e curpa ta tuma esaki pa un menasa anto e ta bay cuminsa warda awa subcutaneo kita subcutaneo ta boy cuero. Hopi bia esaki ta tuma lugá ku e kurpa ta warda e awa boi kueru ora nos ta bebe tiki tiki pasobra e kurpa ta konfundí e ta tuma e pa un menasa anto ta bai apsorbá mas tantu awa ku e mester. Mayoria bia ta bon pa nos bebe un kantidat di awa den un tiru ya e kurpa mes ta determiná kuantu e ta usa pa su funshon anto kuantu e ta usa pa limpiesa. Hopi bia ora nos bebe awa tiki tiki Esaki ta kousa un desbalanse di sodio ke men salu ku ta tuma lugá den e sanger, anto esaki por inflamá e selebre, pero nos no ta haña doló di kabes. Mayoria biendenan nan por bisa nan ta sinti kabes pisá. Anto e ora ei nos no ta haña doló di kabes, pero si nos no ta bebe awa e konsentrashon di sodio ke men salu ta subi, anto e ta bira mas konsentrá ke men salu, esei ta subi preshon tambe. E ta e ta bira mas konsentrá, anto e ora ei sí lo tin doló di kabes, dor ku e salu den e e e e sanger ta bira hopi altu, enton esaki ta debí ku nan ta bai inflamá e selebre, e sesu. Ke men bon pa nos bebe sufisiente awa pa kita e set, plus nos ta bebe un tiki èkstra, bo a bisa un 10% èkstra, pero ora tin trabou pisá den solo, nos tin ku soda hopi òf pa regulá temperatura den kalor. Òf ku nos ta hasi deporte, esei sí ta bon pa sigui e señal di e kurpa. Kada un di nos ta usa awa, ban bisa den momento diferente ke nos ta sigui e señal di e kurpa, pero ta bon pa warda e señal di set. Ora esei bin pa tur e kurpa, e señal nos ta warda dies pa diesinku pa binti minüt promé ku bebe awa. No ignorá e señal si shonai. Ora nos ignorá e señal, sea ku frekuensia òf hopi largu tempu, Ke men kada be ke sed bin nos ta neglishe, nos no ta bebe awa of pa largu tempu nos keda hasi esaki, esaki hopi bia e dorst reflex, loke ku nan ta yama e e señal ke kurpa tin ku haña e ora ei ta bai atras. Ke men di e ora ei e kurpa no ta manda señal mas. Un kos importante ku nos keda trese den e parti aki di programa ta e parti di e molekulanan di awa. Molekulanan di awa Ta ora ku nos ta papia di esaki ta ora nan ku ta bebe awa dirèkt for di kranchi. Mayoria bia no ta bon pa bebe awa dirèkt for di kranchi pasobra e preshon di awa ta kambia sigur un sesenta, setenta por shento di e molekulanan di awa. Anto ku ora nos bebe dirèkt e ta desbalansá e sistema di kurpa. Hopi bia e hendenan ta bisa laga awa freska. Kòrda bo menshoná e struktura kímiko no ta kambia. Pero e struktura molekular si ke mende molekulnan di e awa esei si ta kambia anto esei ta esun ku por desbalansá e kurpa ke mende pa nos evitá di bebe awa for e kranchi. Mayoria bia nos ta laga e awa para 20 pa 40 minuto asina pa e balansá su mes, neutralisá su mes anto eri nos por bebe trankilamente ke mester ta e parti di e awa ku nos kier a trese pa stimulá nos hendenan pa bebe mas awa pasobra awa ta manera un remedi pa nos kurpa.